Reste pre, reste pre. Non, sa trap la. Vwala kot inn arive la, lapopilasion dan Lil Moris. Reste pre, reste kot mwa. Reste kot mwa, nou kase la. Vwala lepep, kot nou arive dan listwar Lil Moris, nou pe trouve ki vreman de dir, lepep pe dir dan Cap Malheureux, nou pe trouve enn plak lao la, montre madam. Get enn ti kou la, dan Cap Malheureux. E zot pe dir ki bizin ena sanzman dan listwar Lil Moris. Parski ena boukou, boukou dimoun, ena boukou dimoun ki'nn tom boukou dan lapenn, ki'nn tom boukou dan lasoufrans dan Moris. E lepep, ena fer mo pe dir ou ankor. Ou pou riye ou mem. Dimoun pe dir koumsa, tou sa bann depite, bann minis ki'nn eli, ki pa'nn eli dan eleksion zeneral la, dan sa eleksion kokin la, pa pe trouv ni depite ni minis pe vinn ar zot. Kalite komik li komik ankor sa. Extra riye ou riye sa. Wi. Vinn lor video, vinn lor video. Ou pe per ou lapo. Ou bizin mas non, ni video. E lepep, depite, minis, dan eleksion kokin, dan eleksion zeneral. Kokin, apel sa enn eleksion kokin sa, pou eleksion zeneral. Hein? Mo pa kapav montre zot figir ditou dan Cap Malheureux. Pa zis dan Cap Malheureux, lepep, dan Lil Moris an zeneral. Zot pe zis waw-waw dan televizion, dan radio, gramatin tanto. Apre sa, ou pa pe trouv zot ditou. Pa pe kone ki'nn ariv zot exakteman. Si pa ena depite, ena minis inn gagn are diker, mo pa kapav dir ou. Ou trouv dimoun fer politik, fer politik dan televizion, dan radio. Vinn sir leterin, vinn explik lepep ki problem ki lepep pe gagne, larealite, me personn pa pe kapav explike ki ena, si pa dimoun la pe manze, li pe bwar, ki problem ki ena, pa pe trouv zot ditou lepep. Se enn traka, se enn gran stres, parti malin pe dir. Get mo, kot mo sorti. Mo sorti dan landrwa Curepipe, dan distrik Plaines Wilhems. Zordi, mo'nn al tom Cap Malheureux. Mo pe ekout dimoun so bann soufrans dan Moris la. Mo pe tande ki vreman ena dimoun dan problem, dan petrin dan Moris la. Ena dimoun malad lor lili, soufrans la. Pena kas pou al opere deor. E ni depite, ni minis pa pe rant dan okenn lakaz, dan okenn linpas. Zot pe zis montre zot lor radio fer palab, e zis dan televizion fer palab, lepep. Me tandi ki parti malin, mo pena ni gardkor ni nanye mwa, lepep. Lepep, enn zafer je vous dis franchement, rapel bien, avan eleksion zeneral, tou depite, tou minis, travayis, MMM, PMSD, MSM, zot tou kouma lisien divan laport dimann vot. Zame oubliye sa. Me kan eleksion fini, sa problem ki nou pe ramase dan Moris la, dimoun napena manze, napena bwar dan lakaz, lepep. Ankor ena boukou dimoun mizer, kitfwa ou pe swiv mwa lor Facebook, ou pe trouve ki mo'nn fer enn program dan Grand Baie, dan Pointe Canonnière, dimoun pe gagn 5000 roupi par mwa. Se komik. Komik, lepep, komik. Zame ti existe dan listwar lemond sa. Kan ou konpar lapey bann depite, bann minis dan Lasanble, ti dimoun pe pas boukou soufrans. E mo pa ankor fini, lepep, mo pe dir ou fransman, rasion kan ou gete, kan ou get dan Langleter, dan United Kingdom, mama, papa ek trwa zanfan aste rasion dan Langleter. Mo koz an kreol bien avek ou pou konpran. Zot aste rasion dan Langleter, ou mama, papa, trwa zanfan aste rasion dan laboutik. Si ou pa trouv ou 12 000, 15 000 roupi par mwa, 17 000 par mwa, ou pa pou kapav gagn sifizan enn bon repa. Nimero 1, mem rasion ki tom 15 000 roupi par lakaz dimoun, kan ou al dan Langleter, lepep, sa mem manze ou pou pey sa lor 4500 a 5200 roupi dan Langleter. Lepep, sa pe montre ou ki kantite dominer dan Moris ena. Ki kantite dominer dan Moris pe deroule, ki kantite bann-la pe abize dan laktialite Lil Moris, ki pe vinn zis dan televizion, dan radio. Bonzour, bonzour. Pe zis kouyonn nou. Avek kouyone, koumadir pe donn nou, pe vinn pas enn serom avek ou. Mo pa kone si zot viv avek diabolik. Dapre lepep pe dir mwa zot diabolik, ki bann parti politik ki ena. Me mo pa kone si mo krwar exakteman. Me biento nou vinn bann diabolik biento pou bann parti politik fonksione dan eleksion zeneral. Se enn krim dan lis dan Moris. Enn gran, gran krim dan laktialite. Li inpardonab divan Bondie. E li inpardonab, demon mem inn dir. Li pa pou kapav rant dan zot problem, sa bann depite, bann minis la, ki kantite pese zot bizin peye lor later Lil Moris enn zour. Mersi pou lakooperasion. Azordi, le 18, 7. Le 17 out lane 2021, mo'nn vinn dan Cap Malheureux, mo'nn ekout problem lapopilasion dan Cap Malheureux, e zot explik mwa tou problem ki ena, zot pe dir mwa ki vreman zot boukou, boukou dan problem e boukou, boukou dan lasoufrans, pa pe kapav aste rasion, pwason, laviann pa pe kapav aste. Toulantour Lil Moris, lepep, nou toulantour dilo, nou enn lil tropikal, nou ena pwason, nou ena orit, nou ena mougat, nou ena fridmer, me lapopilasion pa pe kapav aste. Poul pa pe kapav aste. Rasion inn mont 300% dan laboutik, lepep. Dir sa minis pri la, ferm inpe so fes, kan li vinn dan televizion, aret rakont zistwar, aret koz manti. Dan farmasi, medikaman inn mont 500%. Pa pe kapav aste medikaman pou met dan lekor. Sa 5000 roupi lapey ki pe gagne par mwa la, ki ou pou fer enn mwa lapey 5000 roupi? Tou bann Morisien, Morisienn ki pe viv dan Lil Moris, tou bann Morisien, Morisienn ki pe viv aletranze, sa mesaz ki mo'nn anvwaye la, se enn mesaz tre inportan, li tre for sa. Share sa mesaz la, fer tou dimoun kone atraver Lil Moris ki kalite dominer ki depite, minis, premie minis, gouvernman pe fer avek lapopilasion dan Moris e ki pena okenn lazistis ki kapav fer laverite triyonfe, exsepte le lider di Parti Malin pe vinn sur le terrain, pe explik sa lepep. Mersi pou lakooperasion, canvassing kontigne atraver Lil Moris. Au revoir lepep.